Welcome! We'd like to introduce you to contemporary Kashubian poets. They use the Kashubian language, which can be heard mainly in northern Poland, but also in other countries around the globe, such as Canada. Meet Artur Jabłoński, a poet, journalist, translator and activist. Të. Mùjkôsz mòje stopë, pòdmiwôsz słabiznã, pierzesz w biodrach. Piastëjesz, czej w kòlibce cë hùchną. Drżã jak plóm swiécë, czedë w òknie żdże, cobë drogã dodóm pòkazac. Niech le wińdze jesoter, òna ju weznie. Dwie dësze w jednym cele. Znôjmã, gãstą żëtczëzną wëszosowa cëżbã żëcégò. Miesąc wëgasył wid, szemermanica. Blós pòrenica sã w tobie òdbijô. Słowò. Òno bëło na zôczątkù, midzë bëcym a zabëcym, midzë nama. Òd bòkadnoscë słów do skarbù damieniégò. Sztël. Czëc le chùtczi dëch ë niewërzekłé ùdbë, mëslë, deje, pòzdrzatczi. Ni mògã przińc na słowò. You will find the translated versions of poems and the author's bio under the video. Did you like it? Hit subscribe and share the video online. Be yourself, be Kashubian.